Tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ hui tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu awˬ pon cawˇ daꞈ leh, na sha ve tawˇ htaꞈ yaw leh, aˉ lehꞈ hkawꞈ taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, bon uiˍ hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ yaw-a veuˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve hk'e le, chaw yaˇ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, awˬ to te ve taˇ heꞈ, hkui sheh laꞈ sheh te ve taˇ heꞈ le, awˬ to naw ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ aˬ ma ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve le, yawˇ aˬ ma ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh yaw chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve tawˇ htaꞈ ca g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve tawˇ htaꞈ ca g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ ve ngaˬ hui chaw htaꞈ hpiˇ kehˇ ve tawˇ htaꞈ chi tiˉ ngaˬ hui yaw chehˇ ve maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ le, chaw teˇ g'aˇ peˬ pa la tuˬ awˬ pon yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaw puiˉ tuˬ awˬ pon, hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw jaw ve, Socrates k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ g'aˇ geh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh ca guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Socrates htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui sheˍ teˇ hkui sheˍ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ na nyi laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Na nyi laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le k'oˆ k'o, hpehꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ tehˬ tehˬ ve laˇ le, te chaˍ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ na nyi piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te na nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e le, awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ tehˬ hpehꞈ ve naˍ maˇ hpehꞈ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ na nyi hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le k'oˆ k'o, nawˬ g'a kaˇ ve sha taˇ chi daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh, na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ le k'o maˇ heˆ awˬ. Nawˬ yawˇ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve sha taˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yaw tuˬ maˇ loˍ. Maˇ daꞈ ve sha taˇ yuˬ law k'o, yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, yaw tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi tcuh g'a g'a mawˬ ve yoˬ le. Shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ laˇ, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law k'o, maˇ yaw ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ teˇ maˬ htaꞈ yaw a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve laˇ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, daꞈ ve sha taˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Chi hk'e ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui chi shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ tehꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ ma ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ ve htaꞈ te jawˬ sheˍ le. Na yuˬ puiˉ ve taˇ heꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Tawˇ tiˉ yaw puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ na yuˬ puiˉ k'o awˬ bon maˇ cawˬ le. A ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve chaw hk'e le hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hk'aˬ ma yaw puiˉ jaˇ le, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ geh na yuˬ puiˉ ve nyi ma le, nuˇ nehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ, chi teˇ maˬ lehˬ haˍ kuiˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 1 le, ka naˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo a ma bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o le, shu awˬ hawˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'o, yawˇ ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. I ve chaw teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ, hkawehˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ la puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ nehˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htaꞈ i ve htaꞈ pa taw hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo le k'o, ngaˬ hui htaꞈ g'a piˇ taˍ laˇ ve, neˇ hui awˬ hawˉ lo i taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mvuh ve awˬ ti teˇ kaˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve teˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'awˬ ciˇ paˍ maˇ hpehꞈ leh, beuˆ taˆ piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ htawˇ te g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 7, ka naˆ ehˉ 56 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ leh G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu huiˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ le, Saˍteˍhpanˍ lehˬ yawˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ te ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh yawˇ htaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ yaw taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a kaˇ ve Sawˉluꞈ chi awˬ hk'e le, peˍ pa ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ le, hkanˍ yuˬ leh kanˉ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve Sawˉluꞈ teˇ caˉ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Saˍteˍhpanˍ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw peˍ pa la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ peˍ pa tuˬ hpehꞈ piˇ g'a ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teu leh tawˇ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve maˇ keu keu te leh, hpehꞈ law pawehˇ te leh yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi ve lehˬ haˍ kuiˬ teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ la g'a ve hk'e le, yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ peˬ la pa la ve hk'e le, yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ yaw puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ leh Awˬ pa geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.